Yang saya hormati dan saya muliakan sahibul musibah, paddimonringenna abissungenna orang tua tercinta kita, almarhumah. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tomatoa malebbita, Bapak Kepala Desa Kalosi yang sempat hadir. Sininna tomatoa malebbi jemaah takziah yang masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji tenrigangka lao ri sisi arraji akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba tentu ilalenna iye wenniwe nateppu iwarengngi awatangeng adisingeng wettunna kesempatan, natofadengka hadere, natofadengka isi kita bajo assiama assisumpung, di bola tudangenna orang tua kita almarhumah, degaga akkatta nassabari najillo doangngi warialatta. Apa iya matoto wariala, iya matoto labu, iya matoto mateta. Mammagi-magi nasaba paddoangetta iya maneng mancajiwi pattampa barakka na pammase. Nasaba rituju engkata hadere ilalenna iyewe wenniwe assiama assisumpung, ipasiamai nasaba anu macawe memang na ipasisumpungi nasaba anu mabela. Maka musti mallebbangngi pannie nasaba siddi pakkasuwiyang kaminang battoa na maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka degaga akkatta kehadiratta iya maneng, de nakkeda anana tomatoa, burane makkunrai, kita khususkan doa kita kepada orang tua kita almarhumah, mammagi-magi nasaba paddoangetta iya maneng Bapak Ibu, mancajiwi pattampa barakka na pammase ri tujunna tau labuta. Taiyaddampengeng sininna dosana atassalanna, itarimai sininna amal ibadahnya, na degaga iwalekengngi almarhumah, sangadinna pawale suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka tentu ri tujunna di paddimonringenna senantiasa kita doakan orang yang telah meninggalkan kita. Apa secara hakiki sitongenna, iyatu tomatewe Bapak Ibu, tiapa je butuh sebenarnya doata. Makanya makkeda panritae, eppa sitongenna wenni tonangi iyatu tomatewe senantiasa menunggu doata. Pertama, ketika masuk malam 1 Rajab, yang kedua, tame wenni pattengana uleng Sya'ban, yang ketiga, setiap Idul Adha, Idul Fitri, yang keempat itu setiap malam Jumat. Jadi, iya sitongenna kanja'na konekta sibawa tomatewe wettu-wettu yellau doangngi. Apa magai marinnaki tomatewe iya ko degaga paddimunringenna millau doangngi. Makanya Nabi mengatakan, iya nallisu ri pammasena Puangnge, pettui tu sininna mala'na. Aga nassabari pettu amala'na tiko matei, nasaba de nakennai kewajiban. Makanya tellu iya wedding passalama tomateta, termasuk doa kepada anak yang ditinggalkan, nassabari paddoangenna, nasalama'i tomatewe laleng culu ri kuburu, lebbi-lebbi assalamaka ri lino siwalinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iyana narampe Nabitta makkada, iyana engka tau mate natekko narante sediama, hakikinna iyanatu sitongenna tau kaminang macilaka. Magi namacilaka mate ri esso sediamae, nasaba de nagaga paddimonringenna millau doangngi. Maka dengan kehadiratta iya maneng, illau doangngi orang tua kita tercinta, almarhumah Hajjah Puang Gelang binti Andi Labba, nassabari paddoangetta, mancajiwi iwarengnge asalamakeng ilalenna colo ri kuburu'na, lebbi-lebbi asalamakeng ri lino siwalinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappasalama masse ipamolong ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokengngi asalamakeng, akkatuwongeng wanua lino, akkatuwongeng wanua ahera. Sehingga natofada engka maneng mua, natofada makkaleja ri salangka bitarae, narigattupu ri awa lagedingnge tudang iya sedda pemeng ulaweng. Makkeda degaga sebenarnya iyakkattai to tuo ri lebo'na iye wanua linoe sangadinna keselamatan. Namo maega waramparang, iyako de to salama, samanna de gaga angke'na waramparang. Walaupun kita punya pangkat jabatan yang tinggi, iyako de to salama, tak de to gaga harapan. Jadi biasa upaseng, Pak Ibu, makkeda iya sebenarnya ko to millau doang kan tellu mi je tu yillau. Makanya maddiolo paddoangengnge kan maddupa-rupa. Engka to millau asennangeng, asagenangeng, waramparang tattamba, jama-jamang matinulu na mannennungeng. Tapi itu tu paddoangengnge reweki paimeng, makanya yolona salawa millau doangka tellu, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Iyami tellu mi sappa ko lino sebenarnya. Peppe carana ilolongengngi asalamakeng lino, asalamakeng akhera, nato mabela ri paccallana Puang Allah Ta'ala. Makanya iya ku engka tau tu millau doang, okko cappa paddoangengnge pada maneng. Anana tomatoa goroangnge makkuna iya nang millau doang pasti ditutup dengan doa sapu jaga. Magini yakkale doa sapu jaga, nasaba okkoni ro melo yillau assalamakenna lino sibawa akhera. Makanya makkale pahanna gurutta panritae, Iyako engka tau marillau doang, napale, napangoloi paddoangenna ri yolona Puangnge, minta mohon kepada Allah, iyako de nabaca Rabbana atina fid dunya hasanah, napangoloi paddoangenna, maka pasti musti de nasukkutu paddoangenna ata. Tapi iyako engka to marillau doang maponco baca ri tujunna paddoangeng, de ji gaga naisseng. Majami lona makkedai Puang idi namissengngi aga melo willau. Tapi iyako nabacani Rabbana atina fid dunya, ka pasti lolongengngi decenna lino, lolongengngi decenna akhera, namabela ri tuju paccallana Puang Allah Ta'ala. Iyako mabela ri paccallae, assalamakeng ilolongeng lino akhera, termasukni atau mateppe. Makanya iya melo yakkattai, makkeda to tuo ri lebo'na iya wanua linoe, degaga sangadinna keselamatan tomatoa malebbi iya hadir. Peppe batewe salama. Makkeda gurutta panritae, iya tu wanua lino hanya tempat persinggahan. Tasekkame makkeda iyaro lino selesai perkara, selesai urusan, tidak. Iyewe linoewe tempat persinggahan menuju ke alam barzah. Jadi aja nabaja nasangadia tuwo batuki, na degaga amala dibawa na to mate, pasti capa'na tu sesse kale. Apa degaga nilo to matewe ko mate sangadinna parji'na na'mal solihan. Hidupkanlah kami kembali untuk perbanyak amal ibadah. Mandai, makkedai pahanna pandita pahakikie, iyapa nakalipu sukku teppe'na tolinoe iyako matei. Makanya dia minta kepada Allah, "Rabbana, e Puang, abasarna witani engka pale paccallai laleng kiburu mate yano la de nasiaga mala nabawa pale lisu." Wassami nawangkalingani te callai laleng kiburu naboro mabbettang langi, makanya iyako maggali kiburu te nale pepangnge makkusiwani, male apa engka paccallai laleng kiburu. Maka de nagaga napuada sangadinna parji'na na'mal solihan. Hidupkanlah kami kembali magai, apa sukku kalipi teppe'na tomatoa malebbi iya hadir. Tapi degaga amala ibawa lisu sia-sia wettu, sia-sia umuru'e, adisingengnge, maka pasti cappa'na sessekali tomatoa malebbi iya hadir. Jadi biasa makkeda gurutta Bapak Ibu, iya sitongenna akkatuongeng linota itu simpel. Jadi, akkatuongengnge tuo ri lebo'na wanua lino itu sebenarnya simpel, idi'mi parumi'i. Magi na to makkeda simpel, iyako to melo salama, kasiddimi. Pekke carana salama rupa tauwe, makkedai pandita ancajiki atau mateppe. Apa itu yasengnge ata, cappa'na pasti massompa. Makanya yasengnge ata mateppe, amantu billah wa amantu bir rasul. Keyakinan lao ri Puangnge nasaba tanra sompana ati lao ri Puanna, wa amantu bir rasul, keyakinan lao ri Nabitta nasaba tanra akkacumalempu na madeceng. Tette batewe massompa kaddua, nomoro siddi jama iye nassuroangngi Puangnge, yang kedua niniri iye nappesangkangengnge. Jadi iyako makanja sompae, natomanini pole ko nappesangkangengngi Puangnge, nacappa'na pasti ki salama. Tette kanja'na iyako pabbere jama mate, makkeda te manessa lise suruga iya to. Tette kanja'na iyako ahli ibadah mate, ahli zikri, pasti makkeda te tau suruga iya tu magi, apa najama iyaro anu napparentangengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda gurutta, ancajino ji ata mateppe, batewe mateppe assompai, bate massompa jama iye nassuroangngi Puangnge, niniri nappesangkangengnge. Tapi engka to je tau sipoloni teppa'na, massompa tapi najama matoi anu masalae. Adanna je naseng irite keadaangnge makkokkoewe halala halulu yanre maneng. Bettuanna pasimura mani, apa iyako nasama turusi te namo anu masala naseng te deceng. Kehidupangnge makkokkoe. Namo anu masala iyako nasama turusiwi tauwe, musti nasengi te deceng tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tapahami aleta, makkada de pole gaga akkatta Puang Allah Ta'ala pancaji rupa tauwe hanya untuk beribadah. Jadi iyana sitongenna kebutuhan hidupta Bapak Ibu. Kebutuhan hidupta itu adalah to massompa. Makanya de napancajiwi Puangnge bangsa jingnge sibawa rupa tauwe hanya untuk beribadah mengabdi kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Simata de napancaji mennang bangsana jingnge rupa tauwe kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah. Makanya bedakan tujuan hidup sibawa pelengkap kehidupan. Iyako tujuatta tuo ri lebo'na wanua lino siddi, to massompa nasaba ataki. Ero yasengnge ata massompa ri Puangnge. Tapi yasengnge pelengkap kehidupan, iyako pelengkap kehidupan nasappa tekko lino, de gaga paggangkanna namati. Tega termasuk pelengkap kehidupan nomoro siddi linoe. Iyako lino maelo iturusi, Pak, Bu, marinnage, apa iyatu lino engka paggangkanna. Cuma mega je wita tau takku mati cinta dunia. Bettuanna napoji lino tapi mitau mate. Ada ku mati je nengka mitau ko mate, na mate maneng mua tau ya, ada na mitau to kana semate ustaz yang jelas dia ko tia ko mate aja mutuo. Makanya kaya lino, makanya engka garisi nalengi Puangnge, makkada ya qaumi innama hadzihil hayatu dunya mata'un, makkada iyatu lino rallepangengngi je. Magai engka maneng masala tauwe. Makkada engka matu nengka wettu isalai wanua ancajingengnge, isalai waramparangnge, isalai wija-wijae, intang mabborong-boronna matanna, rahasia arudani temmappettunna, angolo temmabbokona tubunna. Isalaiwi to ripojie, iyako nadapini wettue ri tujunna itellai amatiana tomatoa malebbi yang kia hati. Yang kedua, waramparang. Iyaro hakikinna waramparangnge, Bapak Ibu, iyako tania ija salai waramparatta, waramparatta salai. Tanawa-nawai gare. Engkaga tau mate pasilemma waramparanna? Ah? Engka to sogi 10 otona mate, de nacco otona ilemma, adakku iya mopa tu melo mala jiji. Magi apa waramparangnge hanya sebatas dunia saja, makanya makkadai panrita iya tu waramparangnge iya mato matu mancaji bali, iya mato tu matu mancaji rangeng. Makanya, tellumi larinna iya waramparangnge. Ipake manre capa'na mancaji kebbong, itarena to mate mana, ipake massidekka amala. Jadi tellu tu larinna waramparangnge, ipake manre capa'na mancaji kebbong, itarena to mate mancaji amana, ipake massidekka amala polena. Tapi maja tollana iya ko degaga waramparang na to mate. De'gaga lagi waramparatta to tuo, natiapa je napakariawaki ri padatta rupa tau. Namuji anu tuju iko naseng te sala, apa de'gaga mangkeki, de'gaga yattuangeng. Tapi tite gare to mege waramparang namowa matini puatto tau. Te itella waramparang. Tapi aja napakatuna ko ri tujunna iya waramparangnge. Apa iyami namakkeguna iya ko mupake massidekka tomatoa malebbi yang kia ade. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi batewe massompa ri tujunna atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala, makkedai gurutta jaminan suruga Bapak Ibu, iyako engka to barani pelihara jadi sumpajanna cappa'na suruga itu. Apa magai, de'na gaga amala pammulang iparessa iyako to mate ki sumpajatta. Imondipi passidekkai puase ahajingengnge. Jadi amal pertama yang diperiksa ketika kita meninggal sumpajangnge jolo. Iyako makanja sumpajanna te musti macco maneng tu makanja amal ibadah lainna. Tapi panna-panna masalai sumpajanna, macco te masalai iyatu amalan ibadah lainna. Iyanatu nakkeda gurutta, passumpajang ahli sedekah lebih makanja daripada passidekka de'na sumpajang. passumpajang ahli puasa daripada mappuasa de' nassumpajang. Apa magai, namo maga kanja'na puasata, passidekkata, tau-taungngi menre haji umrah uleng-uleng, iya ko de' massumpajang lagi gosokko. Bettuanganna namo makanja assisumpungengnge ri padatta rupa tau, iyana de' massumpajang lempa kosong mappunnai. Apa iyaro napahami panritae, sininna ibadah itu engka nanolo kecuali sumpajang. Na iyapa namaki engka nolo, iyako engka siddi yolona. Makanya seluruh ibadah napahami panritae engka nanolo, tapi sumpajangngi engka nasiddi. Na iyapa namaki engka nolo, iyako engka siddi yolona. Nolo tambah nolo sama dengan nol di. Nol kali sembilan sama dengan, sembilan kali nol sama dengan, tetap mate nolo. Tapi siddi tambah nolo, siaga senna? 10. Siddi ditambah dua nolo, siaga senna? 100. Siddi ditambah tellu nolo, siaga senna? Sisebbu. Berarti maki engka nolo nasaba engka sumpajang. Makkotoniro napahami gurutta panritae, makkeda iyako makanjamo ibadah sumpajammu, apa amal yang pertama diperiksa ketika engkau meninggal, okko mette ri tujunna iye sumpajangnge ko matoa malebbi iye hari, maka tappakalebbi sumpajatta iyako meki nappakalebbi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu pappasenna gurutta ko Sengkang. Iyako engka tau hebat jago naseng alena muita lete ko wai'e, muita tudang ko yase'na lokae, iyako de' nassumpajang aja maccinro lai. Engka-engka mui passumpajangnge maja sipa'na daripada to malempu de' nassumpajang. Cocok ni ga jero? De' neka mappatongeng, de' to garo tassala. Engka-engka mui passumpajangnge maja sipa'na daripada to malempu de' nassumpajang. Iyako to malempu de' nassumpajang, manessa makkeda salai pahanna iyatu. Tapi iyako passumpajang maja sipa', sitemmekengngi sumpajanna nasalai anu masalae. Apa magai, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Natenroki monro marejjing itonangi telah sumpajang. Na de'gaga tau iya massumpajang sitengnga jang sunnah. De'gaga, iya ko dua rakammi paling pamanna 5 menne. Tania to ko baca-bacana, apa baca-baca sumpajang, takabbere lettu bere selleng selesai. Kada gurutta iya ko de' muapa lima mitu wajibna sumpajangnge, tetto ko baca Fatihah, takabbere ko, salawa, syahada, nappa ko bere selleng, selesai sumpajang mi itu. Tania to ko pangkaukenna, apa pangkaukeng sumpajang, tettong, ruku, sujud, tudang. Tenreke marejjing, okkoi atinulukeng na mannennungenna. Iyanatu engka to rajing mappuasa tapi de' nassumpajang. Dana magi nakkadana iya ko puasa siuleng minasa mujama siteng tapi sumpajang de'gaga pajana. Ada tu iyanatu pacangku apa de'gaga pajana. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi nomoro siddi, pappaseng agguruang maraja lalenna cara taksiatae, iya ko to melo salama ancajiki atau mateppe. Iyako meki mancaji ata mateppe kan assompaki batewe massompajangngi nassurangngi Puangnge, yang kedua nigiri itujunna inappisangkengeng. Yang kedua, iyewe sitongenna amatengengnge Bapak Ibu, alisungeng pammasena orang tua kita tercinta almarhumah Hajjah Puang Gellang, de'gaga akkatteng nomoro siddi, iye sitongenna amatengengnge papparingngerra ri tujunna ata mateppe'e, sarekkuammengngi mejje pulana teppe'e tu massompa. Yang kedua, iye amatengengnge pappangajakengngi nabbattua temmakisadda temmappangkaukeng. Makanya iyana lisu ri pammasena Puangnge siddi ata tu iye eppa tugas kewajibatta. Nomoro siddi idiye to matewe, yang kedua iwalungi, yang ketiga iya sumpajangi, terakhir ilemma, eppa kewajiban. Tapi makkedai panrite asiratu tarette iya maneng tugasta. Nomoro siddi pajambangi to matemu, yang kedua jenneki, nappa mudio mupakkemma mupaddaka walung assumpajangi lemme cappa'na millau doang, asirata rette asenna. Cuma iyaro masalah yang dihadapi, iyaro biasa iya ko to mangojo to mate. Iyaro ko to mangojo to mate, iya sitongenna tu kaminang makessing mojo to matena orang yang dekat dengan almarhumah. Magai apa alena missengngi rahasiana to matewe. Apa iya paccingenna to mate okkoe rekke'na, iya ko de' namarekke ri tujunna ero appaccingenna, walaupun kita menikah pasti de' namelo tu mapaccing. Makanya idi missengngi rahasia, Pak, mega to je tau pahangi makkada, niga-niga moja to matena alena to matu male manana sitengnga ada tu mappangewa. Oh. Iya apalagi mita pamoja makkokko iya aja mita sangga MK. Apa engka kajadian mappangewa, matangana mata sia mappangewangi lana, magi apa sadala MK mappamojo. Ada kuiro makanja sitongenna orang yang dekat dengan almarhumah, apa alena misseng rahasiae. Makanya aja mulio to matemu, ya ko de' namakanja paccingang ojona. Makanya idi keluargana berhak moja to matemu. Yang kedua, iyaro ko to maddio to mate banyak masalah yang dihadapi, kaddua je napake tewe makkokkoe. Iyaro riolo siddimi, wae kerang. Iya makkokkoe dua di. Wae kerang sibawa wae gallo. Tega makanja, wae kerang atau wae gallo? Hah? Wae kerang. Makkeda gurutta panritae, iya ko mareddingngi wae kerangnge, bantuangngi wae gallong. De' nakkeda wae gallong. Makkedami iya ko mareddingngi wae kerangnge menre, bantuangngi wae gallong. Apa magi iya ko wae kerang tapake iya to mateta masija marekka na mapaccing. Apa iyaro wae kerangnge tidak ada campurannya. Yang kedua, iya matoro napake to mate wettunna tuo. Makanya iya ko mateni tauwe, tellu jang lari matena tauwe, pertama lembab itu di bagian punggung. Makanya iya ko idi iya to matewi, iya ko malemmu waena masija tallope oli balaona, maladda na Caniago de' nawedding. Iyana engka to maddio to mate, natakko maladda nagoggo nasengngi arenna tallope, tapi oli balaona lokko to mate, maladda nacenga mata madosa. Bahkan engka panrita pahangi makkeda madosa siwanuwai, maka nyamanya-nyamanya seperti ketika dia hidup. Tapi iya ko wae gallo kan engka campurang obatna. Makanya malengngo-malengngo nappa marekke. Tapi joko pahanna gurutta almaghfurlah tidak menjadi persoalan. Kega-kega, tapi iya ko maseppu wae kerangnge lebih utamakan air keran. Tapi iya ko mareddingngi menre bantu dengan air galon. Tidak selamanya dengan air galon. Pada mato iyaro iya ko to massabung to mate di. Makkutana ka jolo, iyaro ko to massabung to mate, sabung aga biasa tapake? Sabung cap tangan. Engka moga to pole sabung cap tangan baru makkokkoe. Magi engka sabung cap tangan? Makkutana ka jolo, ka sabung cap tangan nappa ipolo-polo. Riolo, siddimi sabung mattekke napake to riolota, sabung cap tangan warna pudara, ipolo ipake besakangngi dia to mateta. Ka makkokkoe engkana air, engkana sabun cair, maka diutamakan sabun cair. Ajani ro makkada sabun cap tangan, na maka itu reddi musappa, allino sabun cair mupakeangngi to matewe. Apa iko sabun cap tangan tapake de' nasiaga tapakeangngi to mateta na iya dia. Engkaga to melo pake, ko napake to mate. Namu ya mitau to. Titai. Berarti termasuk mubasir, na iya mubasir sibawa setangnge. Berarti makkadai panritata lebih diutamakan sabun cair. Pada moto iya tu iya ko to mallangi to mate di, kagura aju biasa napake tauwe. Engkana sampo, maka sampo yang diutamakan. Aka iya tu kagura ajue engka memang to khusus ipake langi ulua'na to mateta. Apa de'pa gaga sampo, tapi engka anak munri pake sampo, maka itu yang diutamakan tomatoa malebbi iya hadir. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, maka alisungenna almarhumah tomatoa malebbi iya hadir, eppa pura napaggangka memang toni tu Puangnge ri tujunna atanna iye. De'pa to mita tajang ko lino, eppa napaddiolongengngi Puangnge. Tega iyaro nomoro siddi napannessa ri tujunna amatingeng. Makanya kematian itu pasti. Magi makkada pasti itellai amatiangeng, biasa ka makkada Bapak Ibu, iya sitongenna kehidupatta seperti ketika kita to mallaleng. Pada lona iya ko to mangarisang, tajami bawang asengnge menre. Apa iyaro umuru'e pura napastikan memangngi Puangnge makkada de' nagenna 80 na taunna mate. De'gaga tau umuru'na lebbi na kurang, dan itu sudah ditetapkan oleh Allah semenjak berada di dalam kandungan seorang ibu 4 bulan lamanya. Jadi napannessai Puangnge amatengetta. Makanya sitongenna okkoni lino sappaki bokong pegai amala. Ka biasa je tu napahangi pandite makkada passadiako je mo mulai lino. Appassadiako bokong taiya mawali bicara amala, pakaiya taiya malara bicara teppe, wujud taiya matti bicara paddissengeng. Apa aja nabaja nasangadie, na engka ko rattewi amatengengnge, na de'gaga persiapang mulisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Apa amatengengnge itu ye de'je nakkada malasa patauwe, makkada kamaki malasa te yano namate, engka mate koro pinrangnge. Iya matolong matasia essona, iyaro loppo to malasa, melo ladde siruntu sibawa anakna tugas. Engka lapong anana tellungngesso, iruju lapong tomatoa lao Jupandang. Iparessako dottoro'e, makkadaiwi dottoro'e, tidak ada harapan bisa disembuhkan. Jadi dottoro'e makkada, tidak ada harapan orang tuata bisa disembuhkan karena penyakitnya kronis. Duangngesso purana napuada dottoro'e, najampangiwi indo'na, magi nengka pajjampanna mate. Titik. Magi nengka pajjampanna mate. Yeko melo ipikkiriki makkada lo yolo to madisingnge na iya to malasa. Berarti iyaro amatengengnge tennia makkada lasa pate na mate, sala tu pahangnge. Apa iyako makkadaki malasa iyanu namate, adakku magi peda mate to malasa monro ku rumah sakit. Iyaro lasa saba. Jadi biasa ka makkada, tania saba itu sappa ajjaleng, tapi ajjalengngi sappa saba. Majallo nakko matiwi tauwe na degaga passabarenna. Berarti yappunna maneng tu tella amatiangeng, appassadiaki molo iya matengengnge. Magai amatengengnge, Bapak Ibu, tania cule-cule, tania belo-belo. Amatengengnge de naisseng. Makanya pangulutta Umar bin Khattab, iyako irite sejarahna Umar, de nagaga to kaminang masegga ri tana Arab kecuali Umar. Onro segenna Umar ri wettu depa natama selleng, iyana engka makkunrai mattampu'i botoreng. Napodangngi nakkada aga natampu, borone ga makkunrai. Sapaka makkada borone makkunrai, iyana lapong makkunrai mattampu'i sakki, nappa isesse londo tampunna makkada aga de najadiang borone ga makkunrai. Iyako narampu peddangnge pole ko wanuwae, pemmali peddangnge tame laleng wanua, iyako de naleti ulunna tau Ara'e. Tapi magi nengka tame selleng, sahabat yang dekat dengan Rasulullah, ijamin tama suruga, iyako amatiangeng nacurita Nabitta samanna reppa maneng pattemma buku-bukunna, majana sedding namarenna tomatoa malebbi iya jihad. Makanya amatengengnge mancaji pelajaran. Makanya sahabat e riolo ye, iyako makurangi teppe'na, maka baca lo di timuru, ko banri bolana. Nonno nawa-nawa alena. Makkada iyako to mate la di pole gaga bawa di kati dokkorengngi. Pole ki melli jilbab sisesa tassiddi juta warna putih, tania ki dokkorekko. Titai. Aga pole idokkoreng iko to mate, kaci, pute sassa, tanrije, makossara, namasempo angke'na. Masoli moi waseng, jilbab kosa, na iya pawalungnge di. Masoli moi jilbab kosa ini, iya mere bawa mati, iya mere dokkoreng. Tania itu makkada iyana engka tau melo putih telona massaraga, na tania saraga mupake mate. Ya, manessa, apa male, apa amatengengnge makkada de'na gaga parinnaiki iyako to mate, iyako de gaga amala ibawa lisu tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, iya je sitongenna kanja'na Bapak Ibu, pada akkabbua manengngi calon dikiburu banre bolata. Iya ko makura taseddi tappai nonno ki tite aleta makkada la iya ko to mate gaji pe gaga ibawa na manessa apa. Iyanatu nakkada gurutta, anu manessa na de naipannessai, engke anu de na manessa na tiapa ipannessa sowen. Tega anu manessa de naipannessai amatiangeng, tapi anu de na manessa na tiapa ipannessa sowenni lino na warampara tomatoa malebbi yang jahat. Jadi nomoro seddi manessa makkada amatingeng. Yang kedua, napaddirongengngi Puangnge totota. Tega yaseng toto, Walaupun kita cinta kepada almarhumah, cappa'na musti itu massarang. Iyako engka tomatoa natekko mate ladde napodi wijanna anak temmaka ri pappodinna ri tomatoanna, baja nasangadia iya wedding lara sara i pappodinna tolinoe oppe ri tujunna amatengeng. Baine maladde podiwi lakkenna, lakke temmaka pappodinna ri bainena, aga passarangi amatianna. Makanya toto nassabari na to massiddi, toto to nassabari na to massarang. Yang ketiga asennangeng, yang keempat dalle tomatoa malebbi yang hadir. Jadi iyatu dalle e Bapak Ibu, de nawedding lebbi, de to nawedding kurang dalle tau. Namo maga ladde nalasanna tauwe, iyako depa nagenna dalle'na de to namate. Tapi iyako gennai dalle'na tauwe, namo de namalasa mate to. Makanya makkeda gurutta, de nawedding lisu ri pammasena Puangnge seddie ata, iyako de nagenna ri tujunna dalle'na tomatoa malebbi yang hadir. Maka aga tanrang ri tujunna ro amatengengnge tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah? Makkedaiwi Nabitta dalam kitab Wasiatul Mustafa, iyako melo lisu ri pammasena tu Puangnge seddie ata 40 hari, sininna iyaro lanro alena itu mengucapkan salam perpisahan. Makanya ko melo tu leppu tauwe 40 esso nengka memang tu tanra. Biasa makkeda panrite, biasa nala iyaro culuri'na capa'na lipa'na nanennungngi. Yang kedua, biasa ko meloi mate tiapa aja narampe tau labu'e, makkeda gurutta pattanra maneng iyatu. Makanya sininna iyaro lanro aleta itu mengucapkan salam perpisahan. Makanya pahanna gurutta Al-Maghfurullah, makkeda iyako maladde'i lasanna tauwe, duami tu wettu natajeng naleppu. Tega iyaro nomoro siddi, okkoi pammulanna wettu sumpajang. Yang kedua, cappa wettu sumpajang. Jarang tau lisu ri pammasena Puangnge itu ri pattengnga wettu. Rata-rata di awal atau di akhir waktu sholat. Makanya nyawa iyeddu pole yawa tu menre lao yase. Jadi engka memang tu appissawangeng, makanya makkedaiwi Nabitta, iyako mite dalam keadaan sakaratul maut, maka engkau dekati, kau bimbing. Makanya de'gaga warekkada sitinaja ipodangngi to maladde'e lasanna, iyako ipakadodongngi, kecuali perbanyak ucapkan la ilaha illallah. Jadi iyamoro iye tala sara Bapak Ibu. Iyako melo lisu ri pammasena seddie keluargata, deppiki je bimbingi tapattudi, iyamoro tapakkoling. Iyako de nulle warekkada macco siba idi attokang ati tona napake, makkeda gurutta namo babbi mi atto atinna masyahada, termasuk lise suruga. Apa makkeda Nabitta, "Man akhirul kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Iyako engka to ricappa amatengenna, napuada syahadat Allah dakhalal jannah, jaminan tama suruga iyatu. Magi nengka jaminan, apa Nabitta makkeda. Makanya ibalise makkurangi pekko carana te mate kafir. Jadi makkeda gurutta, seandainya kita mampu melihat iblis itu ada, iyako melo sakara tu tauwe. Engka koro tiap aja lego-lego to malasai, nalengngi laleng makkeda pekko carana namate kafir engka wewa sibawa ko neraka. Makanya Nabi mengatakan, talkinkan orang yang sedang sakaratul maut. Pak, mega to de paham makkeda iya aja mo maddeppe ladde magi mi kamu napesenna macco to kutu sojo. Ada ko justru dekati dan kau bimbing, ipattujui, magai sarekkuammengngi napuada syahadat nalisu ri pammasena Puang. Tapi engka tu tau iye malasa ipakatoto, itu 1 minggu 7 hari samana de namelo leppe nyawana. Makkeda gurutta, iyako engka to masussa leppe nyawana, pahanna gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, iyako tamaki ilaleng ruangenna, tapaddiole aje atauwe seperti ketika masuk di masjid. Tapahangi di? Iyako engka to marejjingi sakara, marejjingi ro leppe nyawana, kan masessai. Jadi makkeda gurutta, pertama, iyako loko cellengiwi ri wettu malasana, pukengkangngi jenne watakkalemu aja nasalaiko jenne. Apa mega to je to ye nalo mita to malasa duang rupa na bawang te galas na besui. Ipallappo yolona to malasa je je nang kalila doang inadde. Mega iya wita iye nalo ka rumah sakit we mega malappo seriu maccurita de je nang kanite to malasa inadde. Ada kuloko milla doangi to malasa, nappa suri to malasa milla doangi. Magi nengka isuro to malasa milla doangi, karena orang yang sakit ketika berdoa, doanya itu tembus. Makanya kanja'na sitongenna iyako to malasa, perbanyak doa dan istighfar, aja muaddareke. Pak, mega to je to adanna iye to panyameng seddi iyako puraka maddareke. Ada ku pekko bati maddareke, adanna uliccu bali bolaku, ada ku ai paroja-roja matu pale. Jadi makanya makkeda panritata suruh dia doakan engkau karena doanya mustajabah. Doanya tembus, magi apa ipaccingiwi watakkalena ri tujunna lasana, makanya saling mendoakan. Iyanatu nakkeda Gurutta alai jenne mutama massumpajang sunna dua rakaat, sholat sunnah mutlak dua rakaat, puraki mabbere selleng addeppiki ri docili atedda. Aga ibicikangngi to malase aja mutaladde'i, apa tasengngi matu tapamadang. Addeppeki tabicikangngi, pertama ayat Al-Fatihah, yang kedua ayat Kursi, yang ketiga surah Al-Ikhlas. Nappa taseppu sere'na lettu ko cappa kanuku ajena, nasaba pammase malomo nangite laleng lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ko melo ji tu mate, teka tonangenna pasra di? Tega iyaro? Pole omba sitappo-tappoe, maruttu bulunna arrappa, matti dawae, polo kallae, menre galakka, cakkoro idillai. Tega yasa pole omba sitappo-tappoe, iyako maladda lasana, teti apa aja cakkaruddu, iyako melo ilaba. Makanya iyako engka to marengkalinga tasina cakkaruddu, tessenni to. Bettuanganna iyako cakkaruddu ki madisingi memi tu matinro, malasa ki tauwe. Makanya pole omba sitappo-tappoe mangale-ale na cakkaruddu. Yang kedua, maruttu buluna arrappa. Dua, akkita ki ri tuju rupanna. Tega tujunna? Inge'na na tompong matanna. Iyako mite tappere inge'na maruttu tomponna matanna, maka itu proses tercabutnya nyawanya. Makkeda Gurutta, maruttu buluna reppa, matti dawae polo kalla, de nagaga pakkurangeng nasaba warekkada. Makanya menre galakkae cakkoro ilekkapi watangnge namattedde. Maka taccabu nyawae pole ko watakkalewe. Tapi pahanna pakit mai lima tanrang. Iyako engka ri tujunna to mateta, iyatu to mateta to salama. Makanya pertama, iyako loki mite te sakara na takko leppu, pertama yang kau pandang adalah matanya. Tapi makkeda Gurutta, iyako mite leppo nyawana pole ko tubunna, iyanatu paddoangeng iyako itutu matanna to mateta. Iyako pura tatutu na tabbukka mompa, iyana tabaca. Aga baca? Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Iya mato nabaca iya ko ipasuro to mateta, makkedai panrita imasei to mateta sampai datangnya hari kiamat. Makanya nappa urangi tu Gurutta, iyaro tabaca ketika dipajamkan matanya, ipattamai laleng celok ri kuburna, iya toro ibaca. Makkedai Gurutta imasei to mateta sampai datangnya hari kiamat. Maka aga tanranna nomoro siddi, iyako engka to mate namarica batu matanna salama iyatu tau. Iyana engka to mate namakaca-kaca matanna, bahkan menyempatkan dia meneteskan air matanya ketika meninggal, makkeda pahanna panrita tau de nengka nalesse parengngeranna tu nalabe. Makanya engka tau tu mate de nengka nalesse parengngeranna melo naleppui. Tapi engka to melo mate pusa, dessani makkeda tenre melo pusa metto ko melo i mate. Makanya kare Gurutta iya namarica batu matanna, na de nengka nalesse parengngeranna itu. Yang kedua, iyana engka to mate namarakko timunna itu ahli zikir. Makanya itu kanja'na pu. Engka zikir tabolai to mate. Aja lalo de gaga zikir tabolai to mate. Apa male iyako engka zikir tabolena to mate, cappa'na pastiki mancaji wali. Aga tanranna te mancaji wali ko mate, 70.000 malaika massumpajangi kukuna. Makanya dua mitu zikir tapake, iyako to malasa. Pertama, doanya Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nappa yang kedua, perbanyak membaca surah Al-Ikhlas. Yekko engka to melo yassumpajangi jukuna ko malaika i 70.000, perbanyak membaca qul huwallah ko malasa. Yekko mateki, de tu nanreki ulle alaki lettu esso kiamat. Makanya iye payasa te mancaji wali, ketika meninggal, maka Allah menjaga jenazahnya, de nanre ulle alaki lettu esso kiamat. Makanya yekko to melo mancaji wali, namo de tania pandita wedding moto mancaji wali. Termasuk iya ko engka amalatta kasi terita, ina dega tajama ale pilang-pilangi na to massiteri. To melo matinro sikri, iya pa to paja masikri lennye paringerrangi, capa'na mancaji wali tu iya tu. Makanya makkeda gurutta, iya ko engka to mate marakko timunna itu ahli sikir. Nappani mapusa wirinna linrona, sikengkangngi masemma watakkalena, babbi okko tujunna yase'na posina. Pas okko tujunna arona. Nappa makkita lao yase mata bolonna, mallempu jaru pakkitanna. Magai, apa iya to mateppe ketika dicabut nyawanya, okkomi yolona rupanna massu, makanya siaccorengngi pakkita matanna ketika dicabut nyawanya, tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Sininna tomatoa malebbi jamaah tasiyah yang masuki Puang Allah Ta'ala terakhir, engka amalang upalettukengngi Bapak Ibu. Pertama, takkuraga tajami sumpajang sunna mutlak paterrekkang wenni pitunna ulengnge satu kali satu bulan. Takkuragaiwi tajami sumpajang sunna mutlak paterrekkang itu ketika wenni pitunna ulengnge setelah ba'da isya. Makkedaiwi gurutta dalam kitab Al-Mukasyafatul Qulub, yekko engka to jamai sumpajangnge, temmaliwi mate, yekko de niti onronna ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, yekko meki lolongengngi appala battoa to matita, tajamangi sumpajang sunna ungsi fil qabri dua rakang setelah sholat maghrib. Appalanna ipateppangi ri tau matita, aga ipake mappamuppu, pertama ayat kursi, yang kedua alhakumut takasur, nappa qul huwallah ka 11. Iya moto ibaca raka pertamana, iya moto ibaca raka maduana. Depa nalettu bere sellengnge, tellu napoleya to matewe. Mattappa tana tampungenna, iyakka 4000 derajatna, iwarettoi appalang pada lebba appalanna to mate sahie. Makanya assisumpungenna to matewe ri to makilae, okke ri tujunna amalang dan doa kita tomatoa malebbi yang hadir. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, saya kira dena kapai palettukengngi tomatoa malebbi yang hadir, talai sidi dua tellu guruang maraja ri tujunna acara takziahe, ipake amalang, nassabari natollisu ri pammasena Puangnge, ilolongengngi asalamakeng, salama ri wanua lino, lebbi-lebbi asalamakeng ri lino solina Puang Allah Ta'ala. Maka tentu dengan kehadiran semua, marilah kita mengangkat kedua tangan kita seraya minta dan berdoa kepada Allah, terkhusus ri tujunna orang tua kita, almarhumah Hajjah Puang Gilang binti Andi Labbah, ayaddampengeng sininna dosana tassalanna, itarimi sininna amal ibadahnya, na de'gaga iwalekengngi sangadinna pawale suruga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wati ya qadil hajat. Allahumma ghfir laha warhamha wa afiha wa'fu anha ila hadratin nabiyil Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila hadhihi niyah wa khususan ila ruhiha almarhumah orang tua kita Hajjah Puang Gelang binti Andi Labbah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kalam, Allahumma wafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.